У Магілёўскай вобласці з пачатку года зафіксавана 23 выпадкі атручвання грыбамі, у якіх пацярпелі 29 чалавек. Сярод пацярпелых 26 дарослых і 3 дзіцяці. Адзін з выпадкаў скончыўся смяротна. У маі загінула маладая дзяўчына ў Магілёўскім раёне пасля ўжывання ў ежу радок. Больш за ўсё выпадкаў атручвання грыбамі прыпадае на Магілёў і Магілёўскі раён 12 і 6 адпаведна. У Круглым зафіксавана 4 выпадкі, у Клічаўскім раёне 3, Кіраўску 2 і адзін выпадак у Чаўскім раёне. Паколькі грыбны сезон яшчэ не завершаны, статыстыка атручванняў можа прырасці. Менавіта таму мы звярнуліся ў раённы цэнтр гігіены і эпідэміялогіі для таго, каб яшчэ раз нагадаць нашым тэлегледачам аб правілах збору і апрацоўкі грыбоў. У Магілёўскай вобласці назіраецца рост колькасці людзей, якія атруціліся грыбамі. Так, за ўвесь 2016 год было зафіксавана 19 выпадкаў і 27 пацярпелых, а ў 2015 16 выпадкаў і 22 пацярпелых. Асноўная іх прычына — няўменне распазнаваць ядомыя і атрутныя грыбы, няправільная падрыхтоўка страў. Собирать грибы нужно быть уверенным, что ты собираешь. Есть грибы, как мы знаем, съедобные, условно съедобные и ядовитые. Поэтому, если в чем-то не уверен, не собираем. Опять нужно помнить о мифе, что якобы если грибы употребляют, едят птицы, насекомые, улитки, то это обязательно съедобные грибы. Нет, это неправильно. В момент, когда собираешь грибы, их нельзя пробовать на вкус сырые. Кроме того, нельзя собирать грибы вдоль дорог, вдоль железнодорожных путей, в населенных пунктах, потому что грибы способны накапливать токсичные элементы, в частности, соли тяжелых металлов. Акрамя гэтага, грыбы неабходна ўмець гатаваць, бо ад правільнасці падрыхтоўкі грыбоў залежыць не толькі ваша, але і здароўе вашых блізкіх. Перебирать грибы должны только взрослые люди, еще раз внимательно их просматривая. Грибы сырые в доме не могут находиться более суток, и желательно при этом хранить их в подсоленной воде, перед этим тщательно промыв от песка, от листьев, от иглиц, в общем, от грязи. Их желательно готовить, варить по 50 минут, при этом каждый раз сливая воду и тщательно промывая их. Нужно помнить еще, что грибы вообще нежелательно употреблять детям, людям старческого возраста, людям с заболеваниями пищеварительной системы. Ну и помнить, что грибы никогда не должны оставаться основным блюдом при употреблении пищи. Это должно быть небольшое количество в виде гарнира. Неабходна нагадаць, што пры першых жа прыкметах атручвання, каб пазбегнуць цяжкіх наступстваў, неабходна адразу звярнуцца да ўрача. Людям, которые употребляют грибы, необходимо помнить и знать основные признаки отравления грибами. Это прежде всего тошнота, рвота, диарея, боли в животе, потом появляется слабость, головокружение. Конечно, в таких случаях нужно в первую очередь и стараться как можно быстрее обращаться в медицинские учреждения. Если же где-то далеко находится человек на даче или удаленный населенный пункт, то первая помощь – это постараться промыть желудок холодной питьевой водой, без марганцовки. Плюс, если есть, употребить большое количество активированного угля и желательно обильное питье. Ну и это не исключает обращение в медицинское учреждение. Ва ўсіх выпадках атручванняў пасля ўжывання грыбоў неабходна памятаць: не варта займацца самалячэннем. Чым раней будзе шпіталізаваны пацярпелы, тым больш шансаў на спрыяльны зыход.